Оттон сотору кэминэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын уопсай дьиэнэн хааччыйыттан хаҕаланыаҕа, олохсуйан хаҕалыахтара. Оттон бүгүн астыды биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын идэлээх союһун председателэ, Ил Түмэн депутата Александр Владимирович Сосоев үтүө садына. Оттон дьэ ити билигин үгүс көрөөччүлэр долгутар булуохтаах. Оттон туттарсан киирбит оҕолорго, төрөппүттэригэр бу уопсай дьиэнэн хааччыллыы билигин быйыл дьэ төһө оҕонулаатый? Уопсайынан быйылгы сылга Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка икки аҥаар тыһыынчаттан тахха специалитекка уонна бакалавриакка студеннар киирдилэр. Онно таһынан магистрдар тыһыынча курдук киһи, уопсайа вот үс аҥаар тыһыынча кэриҥэ киһи бастакы курска үөрэнэ киирдэ. Онтон бу биһиги буоларын курдук сыл аайы баҕалаах студеннары бастакы уочаратынан оройуонтан сылдьар студеннары уопсайынан хааччыйабыт. Онно холобур билиҥҥи квотан этэр буоллахха бу 915 миэстэ бастакы курсарга көрүлүннэ. Онтон бу бу пятницаҕа комиссиябыт заявлениетын хомуйар. Ол иһин бу төрөппүттэргэ, студеннарга анаамын этиэм этэ. Бу пятницаҕа киэһэ аҕыс чааскарда эһиги туох баар заявлениятын, документаргытын хомуйан биэрдэххитинэ эһиги киирэргэ уже возможность ылаҕыт. Онтон бу кэлэр нэдиэлэҕэ понедельник, вторник уже комиссиялар буоланнар уже баһаары ылыахпыт. Онно биһи комиссиябытыгар бу профсоюз эрэ председателлэрэ буолбакка университет администрацията, юристар, бу факультеттар, институттар представителлэр бары хомуламмыт улахан комиссиялаахпыт. Онно быһаарсаммыт хас биирдии киһини көрөммүт ким киирэрин, ким киирбэтин баһарыахтаахпыт. Отум дьэ ити докумуоннары туттар хомуйахтарын наада диэн дьэ туох докумуоннары аҕалыахтаахтарый? Онтон бу Билигин интернет ситимэ үрдээх үчүгэйдик хайдан турар буолан интернеккэ барыта суруйан турабыт. Радиода кэпсээппит, холор бастакы очередтан заявление суруйуохтаахтар. Онно холор балаһыанньаны көрөр буоллаххына ким бастаан киирэр диэн да. Хаан бастакынан тулаайах оҕолор киирэллэр уонна төрөппүттэр попечительница суох хаалбыт оҕолор туох даҕаны конкурса оҕолор подтверждайдыы документаны биэрдилэр даҕаны биһиги туох да конкурса суох киллэрэбит. Ол кэнниттэн инвалиды детства диэн категория кэлэр уонна бастакы иккис группалаах инвалид суйана баар буоллахтарына кинилэр эмиэ киллэрэбит. Ол кэнниттэн бile лучевой ыарыынан ыалдьыбыт оҕолор диэн үһүс, төрдүс, бэһис категория диэн бара турар. Элбэх оҕолоох малоимущай уонна холор биир төрөппүттээх оннук семья оҕото бастаан киирэр. Ол кэнниттэн уже элбэх оҕолоох малоимущай семья холор икки төрөппүттээх киһи оҕото киирэр. Инни курдук баран иһэр. Онтон таха категория бар. Оттон ол кэнниттэн биирдэ дьэ хаалбыт миэстэлэргэ чоно уоннааҕы студенттар киирсэр. Онтон хаалбыт миэстэлэргэ уже даже куоратка олорор, но офисига киирэн олорон баҕалаах суйуна киириэхтэрин сөп. Ол иһин кими да хааччахтаабаккабыт билиҥ заявление ылалар барыларта. Ото ыллата итинник ити социальный категориянан, то социальный категория диэн буолар. Бу социальный категориянан киирэр оҕо төһөлбөҕүй? Онтон араас хылаай араас-араас буолар. Хаһан эрэ кыччыыр улаатар, ол иһин хаһан даҕаны улаата турар дуу кыччыы турар диэн оннук статистиканы биһи көрбөппүт. Ол иһин сыл аайы араас буолар. Оттон дьэ бу уопсай дьиэҕэ олорууга иһин быраабылардаах буолааччы. Бу манаттан бу туох быраабылардаах сүрүн? Хобу төрөппүттэр дьэ оҕолоругар туох диэн дьолоҕойугар тохтотуохтарын нааданы? Олор дьон барыта уопсайга киирэ сатыыр. Ол гынан баран билиҥҥи бу информация көрдөрөрүнэн уонна практика көрдөрөрүнэн сорох суйан уже куоракка дьиэ арендалаан бээлэрэ олорор буолуон баҕаран эрэллэр. Тоҕойдоргун уопсайын иһин бир элбэх киһилээх, иһин бир айдаан-куйдаан, хойут утуйуу, мэһэйдэһии иһин бир туох да кистэл буолбатах. Оннук эмиэ баар, ол иһин спокойно сиргэ олоруон баҕалаах оҕолор чугас дьиэ буланнар бээлэрэ арендалаан хаста буоланнар холобур биир хостоох диэн арендалааннар түөрт, биэс им буоланнар олороллор. Онно биһи эмиэ кинилэргэ сороҕор хаччыбыт ордуннаҕына сыл бүтэһигэр навстречу бараммыт хаччы көрөөччүбүт. Олор былырыын илэрээ хол 25 тыһыынча үөрүүппүт, ол кэннэ 29 тыһыынча биэрээ диэппит. Инник курдук ылга холор инник единовременный материальный көмө көрөбүт. Бу именно офисыгар киирэ сатаамман кыайан киирбэтэх. Гынан баран арендалаан олорор оҕолорго эмиэ бу профсоюз өттүттэн, университет өттүттэн көмө оҥороммут оҕолору поддержкалыыбыт. Конечно, уопсайга киирбит киһи хас биирдии сиргэ баарын курдук быраабыланы кэһэ эһуохтаах. Кэстэҕинэ уже араас мералар ылыналлар. Олор хаһан эрэ замечание, хаһан эрэ выговор, хаһан эрэ или уопсайтан үүрүү буолбата, отчисление да сразу буолуон сөп. Бу хас тугу оҥорбутуттан бile ыарахантан тулуктаах. Ол иһин хас биирдии киһи бэрээдэги көрүөхтээх, устаабы кэһиэхтээх, аргыһыахтаах, табахтыахтаах. Бэрээдэгэ үчүгэй буолуохтаах, дьиэтин уотун бутула сылдьар дьону ыраастык тутуохтаах диэн курдук уоруу иһин суох буолуохтаах. Ол иһин ити өттүгэр эмиэ холобур төрөппүттэр оҕолорун үөрэтэн, өйдөтөн ыыталлара наада. Холобур уонна төрөппүттэргэ обращаться тиэмэтэ холобур куораппыт иһин биир далҕааннаах. Ол иһин холобур оройуоҥҥа кыра дэриэбинэ курдук спокойно буолбатах. Ол иһин олорор условия атын, ол иһин холобур үчүгэйдик такайан, өйдөтөн куоракка хэринэн сылдьыахха наада, куоракка өйдөөн ол харангаа барбакка инде курдук итеттин эмиэ көрдөрдүлэрэ буоллар. Александр Владимирович бүгүн хасыл биһэкэрин ажытаабыккар махтанабыт, ото махтанан турамыт эйиэхэ бу биһиэхэ анаабыт партнера Үйэ журналы бэлэх быһыытынан уунабыт. Эйиэхэ үлэҕэ тиэстиилэри онтон бэрээдэктээх студенттар кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Оттон студент оҕодьон онон үчүгэй буолла дьэ уопсай дьаҕаларынан онтон күндү көрөөччү манан биһиги биэрэбит түмүктэммэт, билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэнтэн көрсүөхпүт.